Oh lheueh nyan lom, kana nyoe ka lheueh tapeugah piléh-piléh PA sigohlom nyoe ka lheueh. Nyoe piléh teuk dua boh teuk, kan? Piléh pilpres, piléh, peue nan pemilihan presiden Republik Indonesia. Nah, nyan, meunyoe geutanyoe, meunyoe Teungku ni hana beutôi, kenapa peugah lôn nyoe? Eh? Peue nyang piléh pilpres? Meungaku meunyoe bèk piléh jinoe pih. Eh? Tapi nyoe putaran. Putaran neupiléh nyan dua boh calon. Calon nomor sa, calon nomor dua. Calon nomor sa, Muhammad Haji Jokowi. Calon, bukan. Hah? Calon nomor dua, calon nomor dua dah Haji nyan, bukan ada. Nyan, calon nomor dua, 02, Muhammad Prabowo. Taboh nan Muhammad. Nah, göt. Eh? Man jinoe meunoe pulang pike bak droe ni. Ya? Kamoe merdeka! Tahanlah. Leubeh keudua. Ya. Doa, tengah. Geutanyoe bèk bangai sabe, bèk adoh bak ata thot. Beutôi. Ya, arti jih, hai ata thot. Maksud, geutanyoe meunabi pih geuhijrah, ya. Nabi Muhammad geuhijrah dari teumpat phôn ke teumpat nyang keudua, kan, ya? Teumpat phôn di Makkah, teumpat keudua di Madinah, lé hijrah Nabi, kan, ya? Maka teumpat keudua. Jadi, nyang keudua, ada maklum. Ya, lôn. Ka salah lôn. Nyang ka pedih. Ya? Nyang ka laén. Mana? Na tahu dia, bèk urus thot. Ya? Na tahu. Oh, meunyoe hana beres cit. Nyan ka bala waju kan? Nyan ka payah lôn keu presiden. Maksud ni, hana beres. Payah lôn, neucalon lôn keu presiden. Peue neupiké lôn hana ku? Neupiké lôn hana keu presiden. Jeuet, insya Allah, leubeh lôn hana ku. Peue neupiké awak agam awak bangai kan? Oh, piôh ni. Ha? Uroe nyoe neuangkat lôn keu presiden, uroe nyoe kupeugöt parlemen. Jadi, alhamdulillah, nyoe ka lheueh nyata madu. DPRK, DPRA, DPR RI, D, mana D? DPD. Ya, DPD. DPD, ya, presiden, ya, presiden. Presiden nyan payah tapiléh. Ha, neupiléh, apa? Ha, neupiléh. Nyang neueu hai pemerintah Republik Indonesia, nako atam idong piléh presiden. Panglima GAM hana jak tham, piléh presiden na jak ilu, ka nyan kan? Ilu piléh. Tapi idong meunyoe kutham doa di pati, di pati. Meunyoe kutham han piléh pati, han piléh nyan pai lai. Nyan deungoe hai wartawan. Deungoe. Nyan bukan keikhlasan GAM. Ya, keikhlasan GAM untuk Republik Indonesia. Tapiléh mantong pemerintah Republik Indonesia demi kesatuan Republik Indonesia. BO. Ya, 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 dum kesetiaan Aceh. Aceh geutanyoe keuneuk tapeugah peukara, cit geutanyoe raya peukara. Ya? Jadi, alhamdulillah, mi dan ayah mandum, geutanyoe Aceh, nyoe keuh sabe-sabe dalam kata peungeut, maka nyan keuh orasi lôn, leubeh kureueng beureukat meu'ah bak mandum pihak. Ya.